mpya ya Kenya Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriria gatigati bwekariguri iri abantu abatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Well, yo. Kichwa njicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oa. Hausina mega umekufa geto wewe. Acha michezo yenu ya kufia geto wewe. Najma. Najma. Mwancho muligerelia Gatembe TV and on Solidarity TV yawe ya Gatembe mahoroba ya lero kirali tukuleje mapiri chinza bune chiga ne chinza nchia amangana mayaye kiunga chinza ibere nabego chia bwatwa nege ikaro na niko umurubuli obotambe okonyara kabako koletwa sole na authentic dance huru kolinde hituko lya lero nigago chigo cha sensemeli ya kabire yege ikaro anyaka baga gago koletera engwana ayemo asayemo na Dr. Enoch Ondari Dr. Enoch Ondari no yokabiro muteneli wenye Italia Kisi Teaching and Referral Hospital oyibona igawaro kiganga yo chikogiye gorokyo gavana imehye county ya Kisi asabo chaliwa nebo mwaka wechiri bubere na merongo ebere ne tano ne ebere hasabona iga turachaka ne kiunga chinsebera sinjira bwikiranu nje ni ngoro kwaro ni toto nyangiri otokubatana ko nsame manyelio nigo akorokwa Wilson Makori. Mwancho muligerelia ensemo ye county ya Kisi eli goseke ombekeli ge kuligerelia igoro ya mangana yemibaso kana disaster management kobwatrana amo oneke ombekya Red Cross ritukolia no ko kyanyara kabage okora amorokelio ase obugatagati bo muchyo bosongo bunenjera yamo iyo koligia ogosirwa no kobwatrana elio konyara kaba bakwe mukipitambukero ao na koerenda kurwasime basukano yemerero roboti urwo nigoro waliganirwa no mulikito Samu Miyenda. Capa. Sawa.
ensemo ye kaunti ya Kisii ikurigereria emechando yemebasokano buna bono uri bumurero gwaterana na Red Cross nabo igo ekiombekia NTSA nigo bakora etaro asumu cy'ubusongo iriho korwa amahorokereria yo gwetangana emebasokano buna iri y'umurero yagipara neyende etara yabo nigegocha engaki babwata umurobore obo gusangiriria ebitoki iriyo gusira emirimo yabo iriyo kworokia obumwanya bantu abaminto batebire rere twatware tare nene yabene ase Red Cross yabangete yo gusangiriria ebitoki bigocha koyakonya kare gocha kogendera gochibosio mbabwate target yabo ye milioni 10 batete gusangiriria nturamanya ire ngaba ikiri goika bono lakini nabonta goteba nga Red Cross yamo 9 Kisii county government. And the theme of this year is strength in diversity. So we are pulling resources together to be able to support in disaster preparedness, mitigation and response as a county. Much of the resources we are collecting here, we're planning to be able to give capacity to our communities to be able to respond during disasters, during emergencies, during accidents, during times of need, and therefore we agree with the mandate of the Red Cross in this journey. gukwana asenseme yo omo director otenerete semo yemebasokano igatebire batingiriye obokoreri bwabo lyokurwa obokonyi kero emebasokano yemerero yatokire nabalimi umuriro barayiga bane bakore segenzo ye county ya Kisii igotwachi chama segenzo yo make sure nga emebasokano ekobase chipara cheito se chinyomba cheito na andonsi no nyase biashara etokobwaterana segenzo yo gokonya abantu baito leo pia tumejumuika pamoja na Kenya Red Cross ambapo tunashirikiana na wao kwa ukaribu sana, haswa wakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na msaada iwapo kunatokea ajali, kwa sababu Waswahili wanasema ajali haina kinga. Na tunapongeza wote waliojumuika hapa ili tuweze kushirikiana na kukuja pamoja ili tuweze kusaidia wananchi kwa njia unaofaa. Aya niga gocha ekero murero osambe semo yabonchereria babosongo bwangoiga ekero bono batebire mbachikurigereria emechando bagotwara ekogera bairegeka gwikirana ase ensemo yo mubasokano standard yeroro ya worldwide yo correspond ya disaster in 45 minutes ngobwatire no bwange bwasabwe karamu arangeriwe lakini mapema monekera je byombo byana na byabire tayari go mugaba na tokonyire byarosigu byabeire within Kisii county na bata correspond within 5 minutes outside Kisii county na bata correspond within 15 to 45 minutes. That's the maximum. Challenges no marito gotwara na to understaffed lakini ebingo shughulikirubira no mugabana na ne chipara chito ka sometimes chipara chikali che charose ku chipara chiri cha mumbu goikachiganda ngora chitwara muchando challenge yana nembwata ne yabantu baito bali bago chikokonywa ebago chibaichorera na ali tubwenta ko kore sin umurira ali se baire bagita abantu bana basinyuko so guchime nabanda ite ko matebi abantu baito ngakare innocent ne yabeire baruri baga asengicha abantu abo baito bande banyara ko bagokonya abantu bande. Reporter ya egetaseni kyagetembe Mchensam Miyenda konya ekiro ya marigiti etaraye kurende tanya konyorwa hunanya atokoba gakonyorwa na no kosemeria kwa bakenya bange muna morokero na chikokonya semirende onsira chikonya kabage gwateka anene mono asobo katakati bomochie obosongo togotika nayo mwanchu murigereri nigo kuganikoro ase abasai wetangane chisabu chimbe amaryogo yogotindia nabo igo elio banyalkoba bakobe kumukia sama abo nechingwana chia wa Kildanstan Omari chinga kyanyalkoba wikirana ase amorokelio no korwa engwana yabenego chia ase aborkwa beskuru ya Moi High School geso unagutumanya muri Pito Daniel Ontiri Erio koene kebuna aborokigwa bagendere gukina asubogima asegedini na samasomo umurubolio ogokorwa kiro mwaka asitam ya kabere eskuru ye secondary yabamura ya Moi Gesusu yegotoke bonge ya Nyaribari Masaba miye county ya Kisii ekoragwa na James Momanyi go litukulya lero yakora umurubuliga wa matuka tato ase bamwarigania omwakili Danstan Omari buno mogeni wesiko moyogo yega go chagete chuma weikaigoro na rero ikeire litukoria okoyokora aiga se skuru yeito ya Moi Gesusu nigo ere okogani gweito koranga abana baiga twaborokereiri biya
igekerenga kyo moyego no kworokeria bana ngakibago chora chikosi chingiya chigo chikoba amatumaini asa matukare mutwe bamanyana kibago chichora eria kabere abana abaito asomorobirio yoiga igotoko baorokeria mangana yo bonyasaye asengenje yulitikolie gorolie sabato ndwabwata abakwani bachita bagakwanira abana baiga egakogera kokina so bonyasaye na kikiragera abana abanyana ko babakogenderera nabo igotokurangeria aba members be community and the various professionals bachichaga iga bakwanira abana abaiga na kubaho gosemeringa na barabu na bakunyara kogendera buna abande bagendereire. In the education arena, we want all the stakeholders, parents, the students themselves, the teachers, and the public of goodwill to come together and support the education system, and especially now that we are transiting from the 844 to the competency-based education and the curriculum, that we need very heavy investment in terms of infrastructure, in terms of studios, playing fields, laboratories, workshops, and we cannot leave it to one sector alone. All of us must come together, combine our efforts so that we can build a strong education system for progress and prosperity. Ukwana chenga kicho mari nigakwanira kugania kugutwara umurubuli ngabuneiga na mono asaboro kigwa asichinka negati yekisababu ekyo chikoirera aboro kigwa asichinsemo gukora bo basa masomo nechinkwana bunichiga na kirakonye asogusira no nyenembwa yaboro kigwa twakwanire asomuntu bwege songo twakwanire umuntu bwege swahili twakwanire umuntu bwege kegusi twakwanire ke Germany bali bako kwanire Germany twakwanire sign language elinde abana babaito kiagera abana bubako chikoba leaders baito ntwaba wakiri bona otore 21000 aba wakiri ngonya komenta bali no bakurwa abanyagetari komenta bali no bakurwa inwaba na habari no mugocha kurusia abantu ga abari mwabara no bago chakurwa asenkwa naye omari wegigati yali abolia aborokigwa gokania nechitoro chinga kibagenderete na masomo wetanga kurwa sobotumeki wa maliogo yogotindia omanya igorubuna bakoligia amachibu asemelindo yobogima nakoba maiso igoro yichikosi bagochora chingaki bakogenderelie masomo abo challenges inchiro chikoruka lakini chirema abana babuna bonse mubaruke babegete uniform igo babwe kaine lakini behind their families babwate challenges abari mu babwate department ya chaplain ansiga babwate guidance and counseling department siga chi department chi understand that social issue chigo impact on exams abari mu have done their best igo we have encouraged them to abairo chinguru chinene kabisa abantu bara bonse pio rochoro igorigo support yabana eskurega yabamura ya moi gesusu nigo yabere gati ekiskuru kiria kigokolie buya ke masomo ase county ya Kisii nako basomo stali bosyo asogo chencha magema yaboro kigwa. We believe in ourselves. Nkurubuderega taseni kyagatembe litrene ngurukwo Daniel Wontiri Yabarai kurwa se county Nyamira niga munchiri oburai gwe county yo sakata bna tibora ba hogerania hamagendera huna ebwenrete bakwana ase omoyego yomo ime heskura yamo ime county yo nigo obose abubakura wa amo na omo nteneli bukurwa serikali ya county ya Narok Dr. Walter Chanwa na boygo momsebo ward ya Nyamatu Tachurias Matwere no lia o kiaba nyorfin Benacha nigo baboliri abarai kurwa libagago chesa abarai yabake egose ekiaregeke ase obochori bane boli mutumuna ko tumenye muri kitofatikade Gisemba abarai be serikali ye county ya Nyamira baboriwe babokerere ase ogokora emeremo egyo bachoreretwe ryokinya egesaku kyogosemeria ankyo
okuburia okoiga ikwabwatukirwe no muske Dr. Walter Chanwa oyore oyomo bwa banasiasa korwase county ya Nyamira bagenderete kumerera amate hekero kyobugavana bwa Nyamira oyoboigo omochirie oburai ubube korwase serikali eyo ekuragwa no mugavana Amos Nyaribo obwo bwagerire amagenderero atarakorekana na itoranyare kumenya society iramenya sisi kama tukaendele sisi abere nsete kuchiagendera nsindi yakwa kone ndote kwasaba ngelingo borai buikamo bero present society ito elinde tutwale generation muchukusi yango dara babulia bana moratwara mwaka nyumba watata ngeliko manyana niki abana bakulia niki abana bakubeka na Yesu abana bagotia school fees nirenga mwana inaka tete familia hiyo ama na bibi ngina serikali onyo murali ntuke kusiyota na rakuni to ila to preserve bigo to konye linde torre ekegolike kubwati na ito bwati maya sekolo Kukwana ekero kyomoyega bwogusangiriria erio kwagacha ekeresia kianya keminja katoliki omoyega oyo ikiranwa nomo MCA Obunyamatuta na boigo uria okiabonyoru abo ensemo yabo bamochia oburai bwaye omugavana Nyaribo nagoteba ebiro byaikire county ya Nyamira ebwenderete gochora omurai w'echinguru oyo urakwamure amagenderero ayo akwamete kwa maliogo kwa na mchilomba lakini kile dali Jones kitu kila around walio kata kwa tiki tai lakini yako kwa kwa ndio mtu kama nyoro murabu ichinguru muro kwa tegie ni yana ora kolera bantu wetu mukanya kwa ndio hapo ndio leo kwa kwa dala uchini chemo bera niga na ndo mchama ni wetu para ndio kuna pale mwe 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 wetu lakini wanyango korani wale ndio kwa nyechamo ngwa chisaida okorera no bungai nyasange boisaida okorera kwa kule mamoja kile kia wendo chukuna na kibolinga tunchiko kubolia wandrainga moncho mabati ensemo yende nigo aba MCA abaiga bakwanera obukurumi bore ase kigambiro kya Nyamira buna nigo yagerire okungusana ogotindi kogenderete kwenekiwa kati yaba MCA ase bunge ye county eyo abantu bangu tubambere tikoti kitu Nyamira bali kutubambera bya kidi Nyamira the level of justice is for auction we watu wasinge Nyamira nero kwa mejibweki na mnata kiteka tuare kwa tero fata moto sabe egere awajani bayi badogere tukubamberi na biya bagamberi na biya bateko umberi y'abantu Assembly ya ite kwate mitale yonse wetera asaba jaji barababe bakuria maki mozo ibina bya assembly yetu kubatikana boigo no gwikirana kwaye omuske Dr. Walter Chanwa ase kanisa eyo ya Nyakeminja nigo boigo aikirania eira ariete ase kiombe Kenyamokeri gyokubabwatukera ebirogo 50 ndagete kwirari bageri batebi asante abantu baito bagaiga Bunyamatuta na barugo bichora gaiga ekaro tuacha gaiga ne kanisa toja okonya lakini tonyorangira ne twariete Nyamukeri saiga moino ekiombekera twabere ntere biro byonse biri mwatagete 50 mogenda moino gaiga mogenda okorega sino monyore bisabwe rinde mogenda inko reporter gatembe korwase kanisa eyeiga ya Nyakeminja ejegotoke meyogodi ya Bunyamatuta West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba Gerali muske Walter Chanwa amo naba MCA bande nabara bande bonsi ni bali ngase kanisa ya Nyakeminja kolenta liese skuru buna natika gotaba abo litangani togotikana nayo oyo kabeire muteneri wenya gitali ya kesi teaching and referral hospital Dr. Enokundari nigo abolire ho MCA county ya kesi wesokia na kubeka emerobeli gosiko kumuswada oyo gochikana kebuna nigo okunengigwa naboigo okulingorigwa kuburoire bwa kansa kurabwa gokoreka ase gitali ya kesi teaching and referral hospital ase chinga kichibwanarte eliko nyaraka bachiko toria amagima y'abantu abonza chinde baranyorenga koika chinga kibaranyorenga mbabwate emechando yo kansa chinga kichina nyonga chia baiteire
Omosike undali nigali gukwana yuo chinsemo chia agosasa matanga ya gosasa muyiga yo wa matanga imehie bunge ya machoge borabu. Omosike undali boigo nigarokiye eganga nekerenga kyokorige kirogyo bagavana asabo chole banebo mwaka bwechiri bubere na 25 ibere ase e county ya Kisii. Council of the South, Mary Goitamaina, Nando is one of the leading councils as you say here, Kenya. Kongo sahawa msema tuone gawa karansepe, ndio tumusani wale kwa bando sonduri, kolegali, ndio Italia. Kongo sahawa aki project project in 2011 as Kisii Teaching and Hospital, ndio kolega abangina boss wa Kisii County free cervical cancer screening. Mmejenga wane gatongo. Kenya Argo Basalamoga Nome ke Bunga County Assembly to compel the Kisii County government. Every year, you have to have 1 week of free cervical cancer screening. Eka cervical cancer screening is kutoka mapema na meko wewe. Eka roga the signs and symptoms. Mwana la mainga, usamu bororo, it is too late. Mungu mwenye toka, ikaba too late, one time late. Aba msiwa ni gaiga sitting and former tigamba kile mjamuna siga smoke kwa in very difficult circumstances mwanyali okora abantu bayinegas tigamba peringa na sai na manoje na ndenge kwa konyali asoka ni mtuga ya okwana sa matangajo ayo omo county commissioner bwe county ya Trans Nzoia Amosike Gideon Oyagi Nyandeja yiboigonera oro kiriganga yo kulige kirogyo bagavana we county ya Kisii sabo chalibu mwaka bachirwa na 25 nere nigo anyara kaba gakwana kyabuna ere nigara chikogendera gukora emiremo ase serikali yo muraibu ense Mosike William Samoei Ruto wiko mwaka bachiribu 2025 ase agendera tono bakorero bwo saine kiribuna kurwabo naliaranya kaba gakorwa ekerengera kiaye igoro ya sara chikonyara kaba gakobera. Abantu bamuntu jana kolire gas for 28 years in serikali ya Kenya from 1997 ikona asante ngati ya Moi tukalilile serikali ya Moi paka akakura gasoka tukasoe serikali ya Kibaki tukanyelenda paka akakaki agasoka kalchai uhuru tukanyelenda paka agasoka nono iga ulingo kolire gasi igakuru Dr. William Samoei Ruto ulinere ngokolire gasi bono iga inga kurubono pakenga cheye safari yitu ayechakire ya 2027 naonde na serikali ya William Ruto engaki yiguika monsinyere monte nganga ituguchi kiga sibono ntuna William Mura ngire kia paka 27 nyuma yokoraki tuwana nini nere ngokorera Bono na kinataka tumayege kogera kandi maataria karonguru speech ngosoma ngosoma speech kwa niaba ya Dr. William Samoei Ruto oyure president engaki yubuika onde to bagikisera ni ngosha gocha montebinga egari mutane tutarere neri kanje gocha kotera abantu baminto injaba isimiwa abare gaiga ibatu akorotega sinabara from 2013 to 2016 karongoso kamuranje mo tegerere materi ekerutu akartega sinabuo na gukorera mwancho mo ligereri nigo muraibu ense Mosike William Samoei Ruto anyaka baga kogoria baiboli konyara kaba bakorenda na kwegeria abana babo chimbwa chingia egekogera abanyanyimbo tigo nigo baigeirie gominyokania hamo nabasalia kurende tali abana bande bonsi gostari montonde bwensi Mosike Ruto nigali gukwana gachisemo chia Machakos yasomo yomo gwekanisa. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi,
let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. We will provide education. We will make sure they have quality health. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight. Religious leaders, let us build the right customs, the right tradition for our children so that we can raise the next generation of responsible people. Manchumurigiro kirabo notokore nsamega yekiunga chinsabire na nigongotiga samogokaye authentic Dennis Uhuru anyaka wakoretera engwana ya masemo gosegi karo ya masemo amo na Dr. Enoch Wandari oyu okabeire omutinili wenyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital na boniga orokire karangarali yogo chikobolia ekerogo kyobo governor we county ya Kisii asobochore bonebu mwaka bwechiri bubere na 25 nebere njeni gongor kwaro ni ototo nyangiri kurunseme menyerelio niga kurugwitso ni makoli awe kurunseme transmission niga kurukwa Mike yandi gotoro bulilio buya ime ya Getembe TV ekionga kemamusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.